Menurut dalam kitab, ini dalam kitab lah. Aku kada mengerti jua nang gawian urang wahini nih. Dalam kitab, mayit itu dibuat ke dalam kubur pas adzan waktu sholat sunat hukumnya. Pas ajan waktu sholat, jakanya juhur, ajan urang, kajal mayit ke kubur. Atau asar urang, buat mayit ke kubur. Coba lihat di Sekumpul. Asar kah atau juhur kah membuat mayit nih, waktu sidin masih hidup atau bahkan ketika sidin meninggal dunia itu sendiri. Pas asar dibuat sidin ke dalam mana? Ke dalam liang lahat. Apa syafaat? Mayit diampuni dosa. Nah, cuma wayahini pinanya diajanakan. Misal jam 2 mematak mayit, jadi dibuka ai tabala tuh, diajanakan ai di telinga mayit. Busiah manyahut mayit nini. Kada ada pang ku dapat kitabnya lah. Jadi gini lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, jadi jar datang ke dunia diajanakan, bulik dari dunia di apa? Nang ada ku belajar dalam kitab bahwasanya pas azan waktu magrib kah misalnya, pas ajan magrib buat mayit, pas ajan isya buat mayit. Ah, bulih kah jar mematak mayit malam? Bulih. Nang kada bulih tu mematak mayit bakadap. Ha, kadap lalu. Busiah tebuat kawan. Dinyalai ai lampu kuburan tu lawan sorot kah lawan nang apa kah. Urang bahari tu munnya urang tu saleh mati, wayah itu jua, kecuali ada ujur, ada nang dihadangi. Mun kadap, buak buat. Nyaman sidin anu di surga ranai, mencium bau surga sudah dikubur. Nah, kecuali ada masalah, ya, nang harus dirumusakan dan dirapatakan, seperti nang terjadi bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanayan meninggal, arba hanyar dipatak. Perdebatan antara dipatak di Madinah kah, dipatak di Mekah kah? Ya lah, siapa nang bedahulu menyembahyangkan, kayapa cara maaturnya? Jibril datang, kadada nang bulih menyembahyangakannya kecuali Allah bedahulu. Allah dulu nyembahyangkan kekasihnya. Para nabi, para rasul, habis sudah seberataan malaikat, hanyar bubuhan manusia begilir. Hari Rabu hanyar dipatak. Rasulullah, nah. Rasulullah pernah pesan, "Di mana aku mati, di situ aku dipatak." Nah, sidin meninggal di rumah sidin, di rumah sidin, nah, yaitu di Masjid Madinah itu, di situ sidin dipatak.